Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat tafsir Quran dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi washabbihi wa mawala la haula wala quwwata illa billah. Pada sapa pagi kita kali ini ya, kita akan merefleksikan ya momentum peringatan kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, para penyair, para ulama, ya, mereka membuat syair-syair pujian kepada baginda Rasulullah SAW. Di antaranya adalah Ahmad Syauqi, seorang sastrawan besar ya, dari Mesir, Amirus Syu'ara, ya, pangerannya para penyair. Ya, itu diantara satu syairnya mengatakan wulidal huda wal kainatu diya'u, dengan lahirnya Nabi Muhammad SAW itu adalah merupakan kelahiran pula petunjuk hidayah dari Allah Subhanahu wa taala untuk menerangi seluruh alam semesta ini. Ya, karena Nabi sejak bahkan sebelum lahirnya sudah memiliki tanda-tanda irhasat, tanda-tanda nubuwah. Ya, dan itu sudah dikabarkan oleh Nabi Isa alaihi salam, wa mubasysyiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Sifat-sifatnya telah termaktub di dalam kitab Taurat dan Injil. Dzalika mathaluhum fit Taurat wa mathaluhum fil Injil kazar'in akhraja shat'ahu fa'azarahu fastaghladha fastawa 'ala suqi yu'jibu az-zurra'a liyaghiza bihimul kuffar. Ya, sifat-sifat akhlak beliau ini luar biasa. Dalam Al-Quran, Nabi itu digambarkan ya secara detil. Ya, nama beliau disebut di dalam surat Shaf ayat 6. Ya, ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Nama beliau adalah Ahmad. Ya, kemudian maka Muhammadun aba ahadim min rijalikum. Ya, surat Al-Ahzab ayat 40 itu disebutkan nama beliau, seorang nabi yang bernama Muhammad, walakin Rasulullah wa khataman nabiyyin. Ya, dan di dalam surat Shaf yang ayat 6 tadi namanya adalah Ahmad. Lalu anggota tubuhnya Nabi disebut, di antaranya adalah hati beliau. Nazala bihir ruhul amin ala qalbika litakuna minal mundirin. Dalam surah Asy-Syu'ara ayat 194. Qalbik. Ma kadzabal fuadu ma ra'a. Surat An-Najm ayat 11. Ya, hati beliau disebutkan. Lisannya Nabi, fa innama yassarnahu bilisanika. Surah Maryam ayat 97. Wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Apa yang keluar dari lisannya, terucap dari mulutnya, lidahnya, tidaklah keluar dari hawa nafsu, melainkan itu adalah wahyu dari Allah Ta'ala. Surah An-Najm ayat 3. Matanya Rasulullah disebutkan di dalam surah An-Najm ayat 17. Mazaghal basar wa ma tagha. Surah Taha ayat 131. Wala tamuddanna 'ainaika ila ma matta'na bihi azwajan minhum. Wajahnya Nabi disebutkan dalam surah Al-Baqarah ayat 144. Qad nara taqalluba wajhika fis sama. Ya, wajahmu menengadah ke langit, kami melihatnya. Tangan dan lehernya. Wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqik. Ya, surah Al-Isra ayat 29. Bahkan juga dada dan punggungnya. Alam nashrah laka sadrak. Wada'na anka wizraka alladhi anqadha zahrak, sebagaimana dalam surah Al-Insyirah. Bahkan suaranya, ya ayyuhalladzina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawtin nabi wa la tajharu lahu bil qawli kajahri ba'dikum li ba'din adu kajahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Surah Al-Hujurat ayat 2. Ya, tidak boleh suara kita lebih tinggi daripada suara Nabi SAW. Dan sebagai pamungkasnya, Allah menyebut akhlaknya yang paling agung, paling indah, paling mulia. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Dalam surah Al-Qalam ayat 4.
Sahabat tafsir Quran yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, begitu mulianya Nabi Muhammad SAW ini, sehingga Allah Subhanahu wa Ta'ala ya, memberikan rahmat secara khusus kepada Nabi, dan para malaikat memohonkan ampunan untuknya. Dalam surah Al-Ahzab ayat 56 Allah Ta'ala berfirman, Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Sungguhnya Allah dan para malaikatnya bersolawat untuk Nabi. Wahai orang-orang yang beriman, bersolawatlah kamu untuk Nabi dan ucapkanlah salam dengan penuh penghormatan kepadanya. Bagaimana solawat Allah kepada Nabinya? Yaitu Allah ya, menurunkan, memberikan rahmat kepada beliau. Bagaimana sholawatnya para malaikat untuk sang Nabi? Yaitu dengan cara para malaikat memohonkan ampunan untuknya. Karena itulah Allah menganjurkan kepada seluruh umat Islam agar bersolawat kepada Nabi SAW dan mengucapkan salam dengan penuh penghormatan kepada beliau. Abu Sa'id Al-Khudri, sahabat Nabi SAW, beliau bertanya kepada Rasulullah, Ya Rasulullah, hadha salamu alaika qad alimna. Pemberian salam kepadamu kami telah mengetahuinya ya Rasulullah. Bagaimana kami harus membaca salawat? Fa kaifa salatu alaik? Qulu, maka Nabi menjawab, ucapkanlah Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Itulah cara kita, ya, redaksi kita mengucapkan salawat kepada baginda Nabi SAW, sebagaimana diriwayatkan oleh Imam Bukhari, Ahmad, Nasai, Ibnu Majah, dan lain sebagainya. Juga diriwayatkan oleh Abdullah bin Abu Talhah dari ayahnya bahwasanya Nabi SAW bersabda, ya, pada suatu hari datang Nabi dan terlihat tanda-tanda kegembiraan di wajahnya. Lalu kami bertanya, kami telah melihat tanda-tanda gembira di wajahmu ya Rasulullah. Maka Nabi menjawab, memang benar, Jibril telah datang kepadaku dan ia berkata, Wahai Muhammad, sungguhnya Tuhanmu telah menyampaikan salam kepadamu dan berfirman, ya, tidakkah kamu merasa puas bahwa tidak ada seorang pun dari umatmu yang membaca salawat untukmu, melainkan aku membalasnya dengan 10 kali lipat, dan tidak seorang pun yang menyampaikan salam kepadamu dari umatmu, melainkan aku membalas dengan salam 10 kali lipat. Subhanallah, ya, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Sahabat tafsir Quran dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka itulah, ya, Imam Ibnul Qayyim Al-Jauziyah menulis kitab, ya, yang berjudul Jala'ul Afham fi Fadlis Salati ala Khairil Anam, ya, menjelaskan, membuka kefahaman-kefahaman untuk memberikan, ya, keterangan mengenai keutamaan bersolawat kepada manusia yang terbaik, yaitu baginda Nabi SAW. Dari halaman 335 sampai 344, Imam Ibnul Qayyim Al-Jauziyah rahimahullah menyebutkan 16 faidah kita bersolawat kepada baginda Rasulullah. 1, ya, faidah yang pertama adalah sebagai bentuk ketaatan hamba terhadap perintah Allah Ta'ala dalam surat Al-Ahzab, ya, ayat 56 tadi. Yang kedua, mendapatkan 10 salawat dari Allah bagi yang bersalawat 1 kali untuk Nabi. Yang ketiga, ditinggikan 10 derajat baginya. 4, dicatatkan 10 kebaikan baginya. 5, dihapuskan 10 keburukan baginya. 6, dikabulkan doanya jika bersolawat sebelum berdoa, sebab solawat itulah yang akan menaikkan doa hamba ke sisi Allah Ta'ala. 7, sebab itu akan menjadi sebab kita mendapatkan syafaat Rasulullah SAW jika diiringi
dengan permintaan wasilah untuk beliau. 8. Menjadi sebab diampuninya dosa-dosa hamba. Yang ke-9, salawat itu menjadi sebab Allah memberi kecukupan apa yang dicita-citakan bagi hambanya. 10. Salawat menjadi sebab didekatkannya seorang hamba dengan Rasulullah di hari kiamat. 11. Salawat menjadi sebab terus berlangsungnya kecintaan seorang terhadap Rasulullah. Yang ke-12, salawat itu menjadi sebab diberikannya kecintaan Allah kepada hamba. Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah. Itu ya, dalam surah Ali Imran. 13. Sebab salawat itu menjadi sebab bagi hamba untuk mendapatkan hidayah dan hati yang hidup. 14. Salawat menjadi sebab diperlihatkannya orang yang berselawat kepada beliau dan disebutkannya di sisi beliau. 15. Salawat kepada Nabi adalah bentuk pemenuhan minimal hak beliau dan wujud syukur atas bermacam nikmat yang telah Allah berikan. 16. Salawat Nabi itu mencakup zikir dan syukur kepada Allah serta pengakuan atas nikmat yang telah diberikan kepada hambanya. Itulah keutamaan faidah berselawat kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mari kita sama-sama ucapkan Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Assalatu wassalamu alaika ya Rasulullah. Selamat memperingati Maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita semua, keluarga, seluruh kaum muslimin ya kembali menggelorakan semangat untuk ittiba, mengikuti sunnah-sunnah Rasulullah, menghidupkan ajaran-ajaran beliau yang mungkin sudah padam di hati kita, menghidupkan ya ajaran-ajaran Al-Quran dan Sunnah yang merupakan dua warisan pusaka yang ditinggalkan oleh Nabi SAW. Inni taraktu fikum amraini lan tadillu ba'di abada, kitaballahi wa sunnata nabihi sallallahu alaihi wasallam. Hadis riwayat Imam Malik. Demikian. Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.